over. Whoops! See ya! Мать к тому или тоди гуас? Орио! Анрю Чаннелу! Аджимори ди гуас! Ганрю! Ну? Кино сейко? Ока но хаппио ни крабете сеен га скунай йона ки га суру ди гуас! Секкаку Энру Харубару Тай но Бангкок маде кита тою но ни... Ну, 素晴らしい声援 でごわす! 感激でごわす! おい! あっ! おい! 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 おせい! おい! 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 うん!試合だったでごわす。よければチャンネル登録もよろしくでごわす。ねえ、終わったでごわす。さて、次のネタを練習するでごわすか。ストリームイズオーバー。ストリームイズオーバー。